uje kugira iki? Imisi yose kubera iwama waje ngaha. Anje kubaramutsa. Nemwe muri amuntu baramutsa. Wabonye ngaha ko ari ukwiye kugendera imisi yose. Nubwo mbere nje kubaramutsa. Muri amuntu baramutsa, kubaramutsa ni bibi. Mbe ubaza ko je ndikigugu nagira ubwenge. Ivyo ugira vyose ndabizi. Warazungurutse hose. Ubona ko ngaha ariho hari umugabo. Ngira ndagusavye umbwire. None bibaza ko umuntu aje ngaha, aje kubaramutsa baje kugutwara umugabo. Je navyo bivuye. Umviriza ndakubwire twubahane ku mugabo wanje. Uri kunyumva? Twubahane ku mugabo wanje. Ivyo ugira vyose ndabizi. Ndazi nikiba kikuzanye ngaha. Uriko uranyumva? Muri quartier yose nzima. Wewe ufise umugabo wenyene. Niwe mugabo mwiza hari umuntu bisigura umuntu aje kubaramutsa ko cyuvuga ngo bagutwaye umugabo. Ahubwo uwo mugabo wawe turamushira mu shagosho turamugenda. Wowe umugabo namkazi kumuhakeya abazi kumuhakeya bazoza kandi usigaye ururera. Hiyo wambura kimazi we uzo ngaha mu rugo rw'abandi kutwara abagabo babandi hiyo genda. Shingure Kenya n'abatari je bazomutwara. Subiye kukubona ngaha nguje ngaha ngo kundaba kubuzanwe n'umugabo wanje nzokumena amaso. Serie, ugiye he Serie? None hano singiye ndagusanguje. Umudaba nini? Mbe ubati ivyo ujamo byose ko ndabimenya. Ngo iki? Ivyo ujamo byose ndabimenya. Uburebye nkora byose urancunga. Ndinga ugira ucunge wewe. Aho ndakubaza. Ni gute umushitsi ashaka kuza guturamutsa ukashumutuka? Ubwo uzomara amazi ubwo barerewe hehe? Ivyo ni ndabikubwiye. Ukamuturura ukamfatana umushitsi. Ivyo ni ndabikubwiye. Wabimenye gute? Ninde yabikubwiye ko vyabaye wowe udahari we wabimenye gute? Mbega bibaza ko inkuru zitagenda. Ndetse ko abanyi bose baba bari ngace nk'ahari batacha kumenya ibyo babenga. Umva rosiki ibintu zanye bindi byo abagore biyi misigamana. Bebe baza ko ivyo burimo ntabiti. Uzohinyuka sha. Uzohinyuka. Niyata nzohinyuka mu biki? Nibiki bizotuma je mpinyuka? Wafatanye iki? Mbe wibaza ko ntabiti. Nzikira kintu cyose. Ibyo wirigwamo byose ndabizi. Izo ni zasa kubirirwamo sivyo? Ndakubuza isaku ibyo kurazanira. Urihenda. Byose bizoca kumugaragara. Baza ko ngana gutatura amakofe ntatane cyari menshi. Uvi ko urambwira je. Tujariya. Uzohinyuka. Jano bitatagura amakofe. Abagoye. Zohinyuka. Ninahinyuka uzoyibona. Ujya ndakubona uzanga ugataha utamwambugishije. Wadaye nibimva neza byo. Birambabaza bikanja bana. Ubwo nabi cyeko nabambana ndakuramutsa. Kare kajya n'ubunda mukije. Je nabambana ndakuramutsa. Ujya mbukunda mukije numvugishe nibingwa neza byo. Bako nyiye umusore ashaka duhagarare tuyange. Ushaka tuyange. Nane ndakuramukije. Simba ntituba tuyanze. Erega mfise byinshi no kubarira. Kandi nawe bishobora kugwa neza. None kumva naje kuri porogaramu y'ibindi nyine nje kampanya ngaha. Kundi uzondondera undi munsi amatuyage. Kundi munsi. Urazi kwejo tuzoramuka. Oya ngenda bikubariye. Ndumva ne atari ibyo bintu byanyene ndabyumvise. Urazi ko ndakubona kenshi uzanga turaba. Kandi urazi nanje ndi umusore. Bashaka kenshi nanje turaza kunda. Nyene hagati yanje nawe je mwaka. Utwika.
dushaka twibera nka Adamu na Eva. Ndumva ni hatari. Adamu na Eva nabyo bimeze gute? Adamu na Eva bari abantu babiri Imana yaremye kandi bari bakundana. Nshaka twikunda. Oya reka wowe nzokubarira nzoguha umunsi wawe kuko si porogaramu yawe nari najeko. Erega porogaramu irashobora guhinduka ikaba nyene. Basi we naco genda uzomenyeshwa. Okay, sawa tuzovugana nzoguhimisha. Esperance, Ambe? wahano. Tora ishakoshi yawe duga. Namaze kubabwira abo muhira. Out. Tora ugende iwanyu. Habaye iki? Nduge? Nakubwiye tora uduge. Hari ikintu na kimwe utumva muri ivyo nakubwiye. Nakubwiye tora uduge muhira barakumiriye. N'ubu sinahura habaye iki none? Muri ivyo nakubwiye ntaco utahura. Yaba tora genda nyaruka genda mviraho ntiwumva genda ntiwumva rabishano gishano nani ngende asigarira kinangira n'umugabo wanje kweli ndabira uko kameze ahubwo ntandira ukagira kweli urabona iryo shano gishano. Oui alors? Chérie Biti. Là combien? Ah chérie na urahebana sana kweli. Be uburiye? Uri muhira umva ndabwire. Yaraje uburyo bwose sisi umunsi tubona usangiye muhira ndi muhira ndakeneye kandi yanagihutira kwereza ndakumbuye chérie. Wanokurira arabusimwe ndakumbuye kwimana. Madame si yari madame yagiye wana si yari. Wewe ni wize gusa mwe. Ya ndakumbuye byatari nuko. Werabuze ke. Sawa none shushu pe. Ni sawa, ndashima. Nari ndagukumbuye kweli. Naragutelefone ryari wanse kunyitaba sinzi impamvu. Waranje telefone? Apere zirenga zine. Ko atazi nabonye. Ni wavyitayeho sha. Hama nizeye ko waruje kubirara. Kandi turi ngaha twenyene. Je nanje kuramutama ko ari ngaha. Bana nzi ko twavuye ko tuzovugana ku telefone. Mutama si hari kwifone cyo yagibiye kandi uraziko ariko twitwaye